Hemlang kang lumah hematuma phan mondor president Kamsing Be hin pen kirap ki pajirpon lason se lakha great roxy so cheng thanta constituency ke parlo phangchorong along joni nini so se arbe ke jang pona jok Hemlang kang lum thekpon lo lason se pharoi sira sirke bhaura ghat MLA ke hai lunsing teron pen so cheng thanta localium ka cherong pipe hin pen ka pin khat pona tengsi patumini phaing ko raisi ja khong surini rang kora trok khona jan phangchorong along so cheng thanta BJP mondor president Kamsing Be hin pen lang kang lum hemtum tum Sanglin po ingti jang thula pen dali setame kisung ki phobek ahem tuna to phan pi pajir po ila bopon bonam to han pini la pini nili la phangchoro arong sara hem nonifur langkang langa thekang lu la si don eng koi ni susi langa thekang lum phorok lo la si karbiang long ilitum la suseng nanta homostila kane hutronong ne kon nongone hola so lasi itum phan karbiang long pen itum aleng thila kachi baidu itum phan nakirapon nangpi pajir pon pen lasi MLA sar ahin pen itum phan la adonti la kumama langkang lum latum phan kirapen kipi pajir pon pen lasi churunang lo lasi ning samjin lo sang kon sanglin pho dali ilin lapen yang thu 1 liter yang thu liter si lapen inti lin lasi la adontin la langkang lumatum phan kerap kipi pajir ponsi itum tudeng ponlong lo lasi turunai lasi ni samjin lo lasi ilitum la karbiang long itum karbi Keting tumanta curunangi nasi card. Apransi rangke bitung tumhan kelang tum arada tumhan kadom pajero kadom si patumi ilitum harogat 109 LA constituency MLA sar lunsing teron alang lipen kacingki kacethan lapen ke ilitum soseng nanta mate 17 number soseng nanta constituency pen MEC mate Karbenglo Thomas Council iem kachi baido ahin pen kacingki kacethan haladak number cap Parkupar Model English LP School abot committee ang kangarlo kathalgori phangchorong langkang luma puthat chingwai ponlo lasila langso lam the puthat patumi chingwai si alang litum nang kudun lo je penna bamat nang litum bap un pude pinia maron phitno lasi langkang luma bang phubang phitum phan ana phan ke nang li alis en pen hangla pen ron bak tonenon dali lo dail pulo litum ke dali lin ilin la penjang thu literacy sanglin pho la pen intilin lasi pini eron pajir ponilo don kwan hem tumatum langkang luma total don krehini kethom dokoglo dake karbi dedelo ti tribe tumta dolo pasi penaning lumlo pasi alangli MLA sara hin pen ba baido hin pen akang hon mate litum asar Dr. Tuliram Kejapon a party Tuliram Ronghang alangli hin pen kapin khat kapin larateng pensi pini ladak so cheng thanta pen division from sa report North East Karbiang Long News 24/7